Ok, noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ua ntej no pab nias like, subscribe, pab share rau kuv na yom, kom txhua leej txhua tus tau pom na. Kuv yuav los qhia peb siv ib lub program uas yog peb yuav los pauv cov khwb ntawm no kom nws txawv na yom, kom nws pauv ua xim los yog tias pauv kiag lub khwb na. Ok, leej twg nyiam thiab no ces los peb mus saib ua ke. Txawm tias leej twg twb paub lawm los tau saib lub txiv pub thiab lub khwb ntawd ces nws yog lub no na. Vam thiab cia siab hais tias nyob rau hauv peb cov xov tooj yeej muaj lawm yom. Ok, ces peb nkag mus siv na. Ok, peb nkag mus kiag rau no na, tau kiag mus na. Ok, thaum nej tau mus ces nws yuav tawm li no yom. Ok, tej lub ces nws yuav tawm li no, tab sis mas no koj yuav lej paj xa nyas los dub cov ntawm no na. Ok, ntawm no xa nyas tsis tshua zoo thiab. Ok, kuv coj peb pauv xim ua ntej na yom. Ok, thaum uas koj toob kas koj pauv tag, kuv coj peb los pauv xim. Pauv xim ces nws muaj tib qho. Ok, koj nkag kiag rau hauv no, xa nyas qeeb soj. Xyov cas xa nyas qeeb tag npaum li. Pauv xim ne yom. Ok, pauv xim kom nws pauv mus xim liab. Ok, ntawm no na, nej twb pom tias qhov ntawm no nws txawv zog yom. Ok, ces chim kuv mam li los nkag peb saib. Tej no kuv mus saib cov saum no, xa nyas qeeb dhau li os lawm. Ok, ntawm no nws kuj yog tib yam na yom. Ok, ntawm no nej saib cov khwb no na. Ok, cov khwb ntawm no ces nws txawv cov pas tas na yom. Ok, nws muaj ntau ntau hom khwb na. Ok, coj peb mus saib ib co seb. Ok, tej nkag los rau ntawm no na, ntawm no nws muaj ib co thiab. Ok, ces vam tias nej tej nej pom yom. Ok, tau kiag rau qhov no. Ok, tau kiag ib co los li no lawm ntag. Ces peb sim nkag mus seb. Xa nyas qeeb heev na yom. Ok, ces nws yuav tsis tawm los na. Qhov no mas koj yuav laib siv nyiaj los rub cov khwb no na. Ok, rub cov niag khwb ntawm no, cov duab tab nab na yom. Ok, thaum no cov no ua lwm qeeb dhau, peb rov qab nkag mus rau qhov tas. Qhov ntawd ces nws nyob no na. Ok, ces peb nkag mus kiag rau qhov tias tib, peb nkag mus pauv, kuv pauv rau qhov no yom. Ok, tau kiag rau qhov no na. Ok, thaum no laib li no lawm ces koj tau kiag rau qhov no tias, tau kiag rau qhov no na, tau kiag rau qhov no, kab daj daj no. Ok, thaum nws dhia koj no ntau kiag ces laib kiag na. Ok, laib kiag na yom. Nej saib na. Saib na, ok, xov tooj hauj lwm qeeb me ntsis yom. Ok, nej puas pom zoo nkauj tshaj plaws li na cov khwb no na. Nws zoo nkauj tiag tiag li. Xim no mas nws zoo nkauj tshaj plaws li na. Ok, nej saib na, nws zoo nkauj tiag tiag. Saib na, ok, nws zoo nkauj tshaj plaws li. Xim liab na yom, ok, nws zoo nkauj heev. Thaum no nej toob kas nej tsis nyiam no na, ok, nej yuav mus pauv duab tshiab, ces nej rov qab nkag rau hauv lub khwb no dua, ok, tib tau rau hauv. Thaum no ces rov qab tawm kiag los na yom, ok. Ces peb yuav rov qab mus pauv dua, pauv rau hauv lub qub na yom, ok, pauv rau lub qub pas tas na, ok. Ces rov qab tib tau rau hauv no dua, tib tau rau, ok. Nws rov qab dhia, rov qab yog cov khwb qub pas tas na yom, ok. Leej twg nyiam no ces pab nias like subscribe pub rau kuv na. Ok, peb los sib ntsib no xwb yom, yog tsis nkag siab ua no ces hu rau kuv na, ok. Kuv mam tso kuv tus lej xov tooj thiab rau nej na yom, thiab Facebook. Ok, yog leej twg nyiam no ces yog saib tas tsis nkag siab nug kuv tau na.